Se han calentado, queridísimos amigos, al son de la noche, una fogata. Madre mía, era de traer la guitarra para hacerme una música, y ahí hubiese quedado bien. Lailita, ven para aquí. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás, mamá? Ven, ven. Caliéntate, caliéntate, que te vas a quedar heladita. ¿Cómo estás, Lailita? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás, mi Lailita hermosa, guapetona? Saluda a los amigos de Familia Virtual Pequi Fans, que estamos hoy de fogata, queridísimos amigos, con Lailita.